Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kembali lagi channel saya ZMV. ZMV. Oke, hari ini saya dapat orderan Gojek ya. Ya. Iyolah, nomor 3 itu yang nyangkut tuh. Iyo, soalnyo kan, iyo. Serba salah. Iyo. Iyo, lemak kalau ada kabar kan. Nah, itu kek. Kito cancel, dio nak marah kagek kan.